Matfey, 24-cü bölüm. Açan İisus çıktı ayoz binadan da yollandı gitmää, üürenicilär yaklaştılar Ona, göstersinnär ayoz binanın yapılarını. Ama İisus dedi onnara: Görersiniz mi hepsini bunnarı? Dooru söleerim sizä, ani kalmayacek burada taş üstündä taş, hepsi yıkılacek. Açan İisus oturdu Zeytin bayırı üstündä, üürenicileri yalnız Ona yaklaştılar da dedilär: Sölä bizä, nezaman olacek bunnar, hem nesoy nışan Senin gelmeni hem zamanın bitkisini gösterecek? İisus cuvap etti onnara: Bakın, bir kimsey aldatmasın sizi. Zerä çoyu gelecek Benim adıma da deyecek: Bänim Hristos. Da çoyunu aldadaceklar. İşideceniz cenk uultusu hem haber cenklär için. Bakın, korkmayasınız. Zerä hepsi bunnar lääzım olsun, ama bu taa diil bitkisi. Zerä millet milletä, padişahlık padişahlaa karşı kalkacek. Kimi erlerdä olacek aaçlık, salgınnar hem er tepremeleri. Ama hepsi bunnar salt büük kahırların çeketmesi. Ozaman zeetleyeceklär sizi hem öldüreceklär. Hem Benim adım için hepsi milletlär sizdän azetmeyecek. Çoyu inandan düşecek. Biri-birini sataceklar hem azetmeyeceklär biri-birindän. Kalkacek çok yalancı proroklar, da çoyunu aldadaceklar. Zakonsuzluk zeedilenecek, onuştan çoyunda sevgi suacek. Ama kim bitkiyädän dayanacek, o kurtulacek. Gök Padişahlıın İi Haberi bütün dünnedä nasaat olacek. Şaatlık olsun hepsi milletlerä, da ozaman bitkisi gelecek. Ölä ki, açan göreceniz dikili ayoz erdä iirenç işi, ani bozgunculuk yapêr, angısı için lafetti prorok Daniil, kim okuyêr, annasın. Ozaman kim olacek İudeyada, kaçsın bayırlara. Kim bulunacek ev üstündä, inmesin almaa bişey içandan. Kim olacek kırda, dönmesin geeri üst rubasını almaa. O günnerdä vay maamul hem uşak emzirän karılara! Dua edin, kaçmanız razgelmesin kışın eki cumertesi. Zerä ozaman büük zeet olacek, ani olmadı dünneyin kurulmasından büünädän, hem olmayacek ta. Eer o vakıt kısaldılmaydı, kimsey kurtulamayaceydı. Ama seçilmişlerin hatırı için o vakıt kısaldıldı. Ozaman eer bir kimsey deerseydi sizä: "Te Hristos burada", eki "Hristos orada", inanmayın. Zerä peydalanacek yalancı hristoslar hem yalancı proroklar. Yapaceklar büük nışannar hem şaşmaklı işlär, aldatsınnar deyni, olarsaydı kolay, artık seçilmiş olannarı da. Te bän vakıtça sizä haberledim. Ölä ki, eer deerseydilär sizä: "Te o çol erdä", gitmeyin, eki "Te o saklı içerdä", inanmayın. Zerä nicä çimçirik çakêr günduusundan da görüner günbatısına kadar, ölä olacek Adam Oolunun gelmesi dä. Neredä olacek leş, orayı toplanacek leş kartalları. O zeet günnerindän sora hemen gün kararacek, ay vermeyecek aydınnıını, yıldızlar göktän düşeceklär, hem gökün kuvetleri sarsalanacek. Ozaman göktä Adam Oolunun nışanı gösterilecek. Ozaman hepsi erdeki senseleler aalayacek. Göreceklär Adam Oolunu, gelerkän gökün bulutları üstündä büük kuvetlän hem metinniklän. O yollayacek büük boru sesinnän angillerini. Onnar toplayaceklar Onun seçilmişlerini dört taraftan, gökün bir kenarından öbür kenarınadan. İncir fidanından örnek alın. Açan dalları yımışêrlar hem yaprakları eşererlär, bilersiniz, ani yaz yakın. Hep ölä siz dä, açan göreceniz hepsi bunnarı, biliniz, ani bu iş yakın, artık kapuda. Dooru söleerim sizä, ani bu boy insan geçmeyecek, hepsi bunnar tamannanmayınca. Er hem gök geçecek, ama Benim sözlerim hiç geçmeyecek. O günü hem o saadı kimsey bilmeer. Ne gökteki angiller, ne dä Ool, ama salt Boba. Nicä oldu Noyun günnerindä, hep ölä olacek Adam Oolunun gelmesindä dä. Nicä o günnerdä potoptan ileri iyärdilär, içärdilär hem evlenärdilär o günä kadar, açan Noy girdi gemi içinä, da bişey şüpelenmärdilär, Potop gelmeyincä da hepsini telef etmeyincä, hep ölä olacek Adam Oolunun gelmesi dä. Ozaman iki adam olacek kırda. Birisi alınacek, öbürü kalacek. İki karı dermendä un üüdeceklär. Birisi alınacek, birisi kalacek. Onuştan kuşku olun, zerä bilmeersiniz, ne günü Saabiniz gelecek. Biliniz, eer bileydi evin çorbacısı, nezaman hırsız gelecek, kuşku duraceydı da brakmayaceydı evini soysun. Onuştan siz dä olun hazır. Zerä Adam Oolu gelecek o saatta, açan hiç düşünmeersiniz. Acaba kimdir inanç hem arif çırak, angısını çorbacısı koydu cuvapçı kendi evindä, hepsi çırakların üstünä, vakıdında doyursun onnarı deyni? Mutlu çırak, angısını çorbacısı gelmesindä bulacek bölä yaparkan. Dooru söleerim sizä, ani koyacek onu cuvapçı bütün kendi varlıı üstünä. Ama çırak olarsaydı fena da akılca deerseydi: "Çorbacım oyalanêr", da başlarsaydı düümää kafadarlarını, imää hem içmää sarfoşçularlan, çıraan çorbacısı gelecek bir gün, nezaman hiç beklämeer, hem o saatta, nezaman hiç düşünmeer. Çok düüyecek, onu ikiüzlülärlän bir erä koyacek. Orada olacek aalamak hem diş gıcırdatması.